Happy birthday! December celebrant, 16, 17, and 18. Ah. Hi! Very guwapo. Oh, hi, Yura. Yan. Hi! Oh. Hi! Happy birthday, Oro! Hi, ay sweet. Hi, happy birthday. Ew, guwapo. Riley, wait ka lang. It's not your day. Ayan, para sa kanyang mga fans. Yan. Oh, happy birthday. Riley! Ito sa ano? Dalawang klase ng spaghetti. Dalawang klase. Ay, Yura! Guwapo! Ang guwapo. Ay! Iya! Guwapo! Oh, hi, Riley. Pogi ka rin naman. Ay, ang bait-bait ito. I know. Ayara. Ay! Yan. Ang kanilang platter. Char. Ang kanilang birthday platter. At ang kanyang cake. Very, very pretty. Hi. Hi. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Pa-blow mo naman yung candle. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Yoro! Riley! Happy birthday, Yura! Hoy! Riley! Happy birthday! Oh, kain na! Kain na! Kain na! Kain na! Yura! O, tabi na kayo dyan. Sunod na sabi natin. Oh, diba? Ay, heart. Kain na kayo. Kain na. Come here, baby. Dito. Ayan. Kain na sala. Kain lang kayo. Come, Riley. Yura. Wait. Wait. Riley. Ay, sino daw Riley? Ayun sa likod. Ha? Ako lang nakakaiba. Kain. Ikaw ako nagbigay niya. Wait, kuha ako. Ay, kuha ka na. Ay! Riley, come, Riley. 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 Ang pagkain mo, kaya naka-quarantine sa loob. Ria! Hindi pa po. Okay, gusto spaghetti ko. Come, Yura. Come, Yura. Ako nag-luto. Oh. Ay! Ato. Half pesos na ice
Sikat siya, si Marky? Iba. Ko, I miss you all na. Ay, Dragon, halika na. Ang saya nila. Ano to? Thank you po, Barangay 841 sa spaghetti. Maraming salamat po. Lan, sarap po. Sarap. Maraming salamat po sa pa-spaghetti. Ayan, may spaghetti na tuloy ang aming euro. Oh, maraming salamat, 841. Euro? Hindi naman tayo naririsan. Masarap daw ang alin sa tinapay. Hindi ko pa Tours ni Euro eh. Nasaan na yung dun sa ano, hindi ko nakita. Basa. Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.